Lakhain ko phone ilip MAC constituency ke parlo Chokhala police station adung head KG BV school along students bang sirkep atum ajo por men ki choki juna longtong kupini ke do koklo ne matik kupia ke so pen ne pacha void det pusi birta ribdon lo lason si birta ke long atingki men Chokhala BPH sialong an tong sekot pen se ke langdam ji aphan ponlo Bonta daki un ilo pupena jo Golaghat hospital an ponang koklo. La solong non amat ki thike jangke avilang lapen doctors atum check up bom lang apotsi kopi ko son nia bangke Chokhala thana usi pegu asang hopen investigation bom lang pusi birta longdun. Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya school along kisungke photum non amat bang sirke bang phwa bang phia tumdu. Lapen ingdeng troksi pen ingdeng kep ke Charlie also maratum pusi chini pon. Bangso ke so kacholong atuma men laki Marilyn ing tipi Balontika ing tipi Henmir tisopi Narsima Teronpi Huna ing tipi Charlie Bon ing tipi Selina Rengma Clary Kiling pila pen sumbi rong pipi atum hinlo pusi berta ripon long. Lasi prabjin pen nili tumhan ke hala new building juntu nangkim pibom ini ke April last week ceterek long ji palam no stame jonon na April kalilo pini ke May 5 lo lasi May 5 tang elo lasi ni tum prabjin pen hadak ceterek long nam po athe dak ke lang ta kostu pik ni tum lang ave la so ring ta lang la so ring isivet ke mane 400 student capacity kali ni tum 100 students do hai chuneng sita me 7 students ma metric pass amatsi la tum bang ke non amat ke wang vela athi HS first year ke chengi phanta nili tum a classroom ta ave accommodation adim la dak ke pa doji adim ta avela ange 6 standard phanta enroll nangji pulo peneng a target 150 students so a target pe nili tum papleng nei pulos the admission enlo ajarlo ansita hang thik thedel hang thik la so dim tong kupini ka hinulo ne matangte also mar student ki ong pen tong kupini ki su penta ka chingui lo ne minute dong sia okreng no leputang te anut ka breakfast dame la so ki so chi undet ta thek ba chi undet pusin ni tum da chini don la si alang litum la dak ko ani teacher dum da ka chi pidu ke do ke thak adim ans dame also marta do thaya we pin ana student ki ong pen si ilong a hul la long sia alang litum la pu kupini hormu ki bia son si pusi line se patiru ya son si manang ko no pipot ma le putang te alang litum hanti ki hik pi adim non puani setame sarkar pen ki panong pi bang patang pi pela asi prabjin pen Karbiang Long Autonomous Council of han kachuning ri bangke ala nile balong KJBB ki doa school of han building kim pi bompu alam the nili tum penang ani pen tarjun long lo asi alang litum pen berta ke long ateng pote April last polam theta do asinon ke April ta part ho ed May anda nangli tholo aningkan ta la so puthek bang ke la puson se dambo News report Karbiang Long live Kardom nilimen ke tam hijirong pipi nilitum ladak TVS lang ni automobile ahin pen loan me labi ponji adit lake 21 May to 24 an bi ponji lasi nang litum kadoka wisame nang humri iktacho pen ke lang litum address ke HP petrol pump laso opposite lo lasi nang litum kadoka wisame nang humri ignon pen offer da doji kaprek offer nang litum dak nang humri lo pulote details tame nang tum long pon po pen ke helmet hai same duita long ponji gift hamper hai same doil bela puson si kaprek interest rate hai same komji